Kan ntar malam MU sama Chelsea nih. Nah, gue diajakin taruhan sama si Pandi. Pandi Mbe. Oh. Ah, gue mah tahu banget dia pasti megang MU. MU. Heeh. Berarti gue Chelsea, nggak apa-apa sih, gue berani Oh. lawan dia. Dia ngajakin gue taruhan gocap-gocap. Gocap gocap. Oh. Nih, gua sih biar kata demen sama MU, cuman kalau taruhan bola mah gua nggak pernah, Beo. Dosa, judi itu. Iya. Ya elah, dosa kan kalau buat yang taruhannya juta-jutaan tuh. Cuman gocap doang mah dikit, nggak apa-apa. Tetep aja taruhan namanya. Pakai duit, nggak boleh. Dikit doang. Karena kalau nggak percaya, kita tanya Pak Ustadz, ayo. Siapa yang jawabannya bener? Ayo, Kalau lu gue yang bener, lu bayar ke gua goceng. ya udah jadi. Ayo. Ayo jadi. Heh, tak dulu. Nggak sih? Itu mah sama aja taruhan. Lah? Lah gimana dah? Ah, PA, saya sendal silat. Nggak apa-apa.